Me a ungil el ta sils el mei er a rokui el chad el mo sebechir el kuk tune in el mei er tia el program er a Kausisechakl er chelecha el sils. E a uchei er a ki mo omuchel e di kumtechei er kemam el teuang me a rechad er tia el TMC, e kdu happy belated Mother's Day el mo er a rokui el chedil er a beluu er a Belau er a mle ungil el ulemuchel me a beluu er a Belau, klebechel el beluu er chelecha el sils. E kemiu a di meringel el uase chelecha el di ta sils e ng kuk temel a Kausisechakl. Me a di ua ikel bek el program er kemam, ngka el ta er a klou el contributor er tia el Kausisechakl, Mister Haruo Wilter, me a Mister Ngirmang Uludong Moses, el ngii a meketeketang el chad er a news er a Belau me ng ki ousbech er a uldesuel el kuk olecholt er ngii el kirel a bebil er a tekoi el de bo dosaod er chelecha el sils. E a sel kuk er a mo a ngar er ngii a Kambes, a Kambes a dirk el ko sponsor er tia el Kausisechakl. E ng di a uchei er a ki mo omuchel e ng di kuchais el mei er kemiu el uase ng kiram el mereng a sulel a Haruo me a Moses a rechad er tia el TMC el tia mo ongedei er a rak el kim mousbech er tir el olecholt a uldesuir e kede kaingeseu el kausisechakl er a bebil er a tekoi el beluu er a Belau a chelebangel. E aki blechoel el oumera el uase ikel tekoi el me dum er a delongelam a diak el tekingam, me ng blechoel el tekingir a rebetok el chad er a beluu er a Belau. Me ak nguu tia el techall e kmal mereng a sulir tirka el teru el rubak. Soak el di meleklii el mer kid el rokui el uase tirka a kmal di volunteer el olengeseu er tia el uldasu el ki oumera el uase a rechad er a Belau a kired el kaingeseu el olecholt a uldesued el kirel a kabelment el kiei er a chelsel. Me ak nguu tia el techall e Udelem Wilter, kau me a Ngirmang, e ksal mereng a suliu el mei me kede kausisechakl el kid me a betok a tekoi el kim suub er tiang, ngak me a Kambes, er a tekoi er a experience er kemiu me a ikel kuk osengiu el kirel a klukuk er a beluu er a Belau. Me ak mle uaisei, le ta er a chelebengelel a beluu er a Belau el dirkak a ta el ledubech el mei er chelecha el sils, a tia el pandemic el bla lsiseb er ngii a beluu. A Belau a ko el ta el taem el bo lechelebangel er a rechad el di mle kiu el mo diak loureor el kmeed el ta el telael me lomeldart el chad. A ikel kerrekelengel a Belau er a tekoi er a tourism me a siobai er a ikrel Belau el mei a di millochd el rokui. Me a Minister er a Finance a mla ta el letobed er a tekingel el uase ng locha mo lmuut er a 6 el basent er a kerrekerengel a kabelment er kid a mo soron. E mekerang e domekeroul er ngii. Me ak mle uaisei kid le ng a kabelment er a Belau a ng mla er ngii ikel surplus el mla er a bank el ikal merekong el tela el rak a kabelment er a Belau a ikel mo derengel a budget a longudel a mla er a 23 el million. Me ng ngar er ngii sel llach el ultebedii me kede medengei el uase ng di mo el ngii di el chad el mlo diak loureor a sebechel el mo kudmokl a babilngel el obengkel a Minister er a Finance. E nguu a kekerei el ngeso er a kabelment er a eru el buil, ngedei el buil. Me sei a ua el subject er ngak, a kerik a uase ngera osengiu el kirel sei, tia el Belau ng mekerang e kede lmuut el revamp er a budget, a economic er ngii. Mekerang e kede lmuut tia ikal siobai me a tekoi er a tourism, me tia el ngeso el losukul er ngii a rechad el mla er a kabelment el mei. Ng orrekedii a delengcheklel Belau a dang mei er eou, ng mo er bab, di kuk mo er sei kid a kerik e ak beskau e Ngirmang, le ng klou a experience er kau er a tekoi er a omeluches el simbung me a omengetiit el tekoi el buai, me ak beskau a olkiung le kam kora ochotii a uldesuem el uase tia el economic assistance el dosuk er ngii a rechad er a Belau er chelecha el taem el oeak a kabelment er kid. Ngerang a klungiolel me a ngera a ngelsengesel. Me a kmal ungil sils, mo er a rebek el chad el omes er tia el program er chelechang. E ng mera el klou el ultutelel a bo dodengei e dotobed a uldesued er tia el teletael el ngar er ngii el tia el rakt a mera el ua ikel lolekoi a ngka el rubak. Ng ketengel, diak di el ketengel me soiseb er a Belau, beluulechad el rokir. Me ng mera el a sel domes er a news er a beluulechad el rokir, mo lmuut a Sina me a Siabal me a Arabia me a ikel rokui el beluu er a beluulechad e ng, a rechad mo lmuut er a rengalek me a metmut me a kikaid a dirrek el di mla tuobed el ouchais a uldesuir me a ikel kuk experience er tir me a bla bo lebetik el obengkel tia kid el rakt. E bleketakl el uase ng diak a medengei, ng diak a medengei el uase kede mekerang. Le ng ketengel di kul di mad a rechad me a se, di ikel diak a milkol el diak el uase ng mekerang mo smecher a chad e mad. Me ng sel kuk lemei er a Belau er chelechang e ng mera el Ng ketenged el mo uaisei, ng di kid a kuk ngeltengat el ng dirkak a chad el mo smecher, e dirkak a chad el mad. Me kede kuk di kiei el di remremochel e di bebil er kid a mla soiseb er a chelsel Oreor, mla tmuu er a blirir me te merers er ngii. E merekong e a kabelment er kid a meruul aika kid el ngeseu el mei er a rechad el mla metemall a klengar er tir, di kal oureor el tia kid el rakt a uchul. Le ng dikea el me skoki me a returist, me ng dikea el mla metemall a klengar er tir. Me ng a kabelment er kid a mla rullii tia kid el ngeso el mo tuobed. Me tiang a dirrek el kmal uldesual e ng dirrek el ketenged el meruul er ngii er a klengar er kid a rechad er a Belau, se a dekot el mo kabelment el mei er chelechang, me se a uchelel a klengar er a rechad er a Belau. Me ng ua bek el tekoi el doruul e a kired el ungil mesuub, e ungil siraber er ngii, me sel bo doltaut er ngii, e ng kirel mo ungil er a klengar er kid. Me ng sel kumes er ngii a sel rusel a udoud a uchul me ng ngar tia el program ak dirrek el melekoi er ngii betok el taem, e dirrek el mla dulii er a radio, e mla luchesii, e betok el taem el mla kungedecheduch er ngii er aika el merekong el edei el buil el uaseng ng kirel a bingel aika el mo er a rechad el mera el metacherbesul, e ungil a bingel. Me ng kede orrenges el uasei a udoud er a Merikel, sel ngeseu el ngar er a rechad er a Merikel el mei er kid, a lsekum mo oureor er chelecha el mei el buil, e ng locha kede lmuut er a ngar er a 600, ngar er a 900 el mo er a ta el chad er tirke el mla mo diak loureor. Sel kuk program el mei er kid, a sei kid el mla omuchel er a sel mlo merek el ongeim el ureor el uaseng ng ngar er a 400 er a ta el buil, me a lechub e ng 100 er a ta el Sunday el mo er tirke el chad el mlo diak loureor. Tirke el kuk di mlo mekesai a temir a kuk ngar er ngii a udoud, a kuk ngar er eou el ochur a mo er tir. E ng di chelechang e sei kid el kuk program er kid a di sei kid e merekong. Me ngak a kmal, ngak a mlo teloi er tirke el chad el mle sain er sel petition el mong. El olengit el uasei tirke el chad me te mla oureor el bo le 500 a mo er a ta er tir. E tirke el, e bo le 200 a mo er a bek el chad er a Belau. Le kid el, kid a mo meklou el chad er a Green Moral, le kid a rechad er a Belau a di mla mechetechat er tia el secher. Alta ng dimlak doureor, bo doureor, e ng di kede medengei el uasei kid a kausisbech me a klengar er kid me ng dirrek el ngar er ngii a meltemall er ngii er tia kid el secher. Me ng kirel a ngeseu el mo er a rechad. Me ng sei kid a kuk osengek er ngii el uasei, sel kuk omes e sei kid el otebedel e ng ua a telkib el metacherbesul er a uldesuek. Le ng mle kired el rullii el mo, me ng mera el mo a rechad a meltemall a klengar er tir, el kid el rokui, a sebechel el mo ngar er ngii a ngeseu el mei er kid. Ng di ngar er ngii le kid el rubak el ngar er a bita er ngak el uasei a rechad er a Belau a diak a chebuul er tir, e ng di tia el chelebuul a mla mei er kid el rokui. Me ng sei kid a kuk di osengek er ngii el uasei a kired el lmuut el omes er ngii. Ak medengei el uasei ngike el super minister, ngerang, ngike ng COVID relief czar, el minister Sadang a nguu tia el bla ngiluu a klisiich el mesang, me ak kmal omes a se ng kirel lmuut el mo omes er tiang. E merekong e rullii el mo ungil e kumdasu e kuk chelecha el ongeim el buil bo lemerek, e kuk domes el mo ungil el buil, e kuk bo lengar er ngii a ngodech el mesoiseb el mo er a bebul tiang el mo ungil. Ng di sei kid a kuk di uldesuek er sei kid el rusel aika el udoud. Kang, kom kora otua el uasei ng ulemuchel. Ak kurrenges a lolekoi a Moses, ng di a minister a locha oltirakl a ikel language er a llach e omir er ngii. Me ng locha diak el sebeched el di kmo er ngii el uasei bo mchange aikang, me ng locha kirel a leadership, me a cheldecheduch er ngii a chad er a Olbiil a mo rullii el mo uaisei. A lsekum kede mo olusiu sel tekingel a Moses el uasei ng ungil me a rechad el rokui, ak dirrek el support er a idea el uasei ng ungil el bo er a rechad el rokui, le ng ua el kora ngar er ngii a discrimination a lsekum ng kuk di tirke el ulureor e tirke el dimlak a mo diak. Le ng ak medengei el uasei e ng kede olengit a udoud, ng diak di el tia kid. E ng di blechoel ngar er ngii a argument el uasei ng metacherbesul a bingel me a lechub e ng diak el mera el mo er tirke el chad el ousbech. Me ng ngar er ngii a problem el kired el solve. Ngak a bai kmal issue er ngak a diak lomerusel aika el udoud el Kid er chelechang a kuk omes a debate er a Merikel er a osisiu el omeruul, oruul. Te bai worry er a kmo el uasei, kede mekerang e lmuut el mkerokl a ureor er a Merikel. Le uchul me te melekoi el uaisei, ng ngar er ngii a lebebil el argue el uasei, tia el tekoi a dirkak a rechad el, tirka el scientist er a rakt me a ngerang, a dirkak a rechad el kmal mo definite el medengei el uasei, tiang mo end er oingerang. Even ng ngar er ngii a rechad el melekoi el uasei a dengua a vaccine, e ng diak el necessary el mo diak er tia el rak. Ng uai a lekora di melemolem el ua tekoi er a HIV me a rua TB me a ngerang, el di chelebangel er ngii el mo er a diak a ulebongel. Me ng kired el bai prepare er kid el mo sebeched el sustain er sel period me ng kede kired el kuk ngak a omdasu el uasei ng ungil de telkib el mo kerekikl er a omengitel a udoud, e doruul a tekoi er a food security el me protect er kid me ng sebeched el rolii tia el kemanget el omerael. Le ngeso er a Merikel el mer kid a kuk di techiib el okiu a llecherir. Anytime el sebechir el mo diak lomeskid a udoud, le ng mo diak a ududir dirrek. Kired el bai kmal mo chelebangel aikei kid, e telkib el dirrek el a kumerang el uasei, ng diak el mekngit a debo er isei el teletael el osiik a cheldechulel e bo lsebeched el di kid el support er kid, le kid a di mla uaisei. Ngak a kuk uldesuek a se kede mengitakl er a tekoi el uasei independence er kid a mle ultuil er a compact er sel bo loureor. Ng di ngak e Ngirmang a oumera el uasei kid a di mla independent. Sel mle ngebard e kede mla exist. A bai tir el mellid me ak blechoel melekoi er ngii el tekoi e dirk oumera er ngii. A rechad er a Merikel a bla uai a mle locholt a beches el llemelted a rechad. E kmo el uasei kemiu a sebechiu, a lsekum ng ngar er ngii a klokliu, sebechiu el ngmai a cheral, kom ngmai a olengil, kom mekerang. El kora tir el mellii sel teleteled a rechad er a Belau. Me chelechang betok er kid a mla mo chemau sel tekoi el uasei money economy, a lsekum diak a ududem e ke songerenger, e chebuul. Uchul me kede kmo kede chebuul, e melekoi aika kid el ruikl er a udoud el uasei ng mekngit, ng kede omdasu aika kid el tekoi er a udoud. E ngii a ngar er a mong e ng diak dotekoi aikei. A rechad er a blid a melekoi er kid el kmo uasei, ke mo meduch a rengum, sebechem el mo meduch el ngar er a, e mekerang, mekerang. Ikei kid a mle teletelel. Me omko kede ngar er aikei kid, el bo er ngii tia el rakt, el oi tia el rakt er chelechang. E ng diak dousbech er a rechad er a Merikel el me support er kid, le ng diak demad. Ng ngar er ngii a keled me a klemeriar er kid er chelechang a ngar er a dollar sign. Me sel lsekum ng ta el bo er ngii a ua ikei kid el tekoi, e kede di mo kaukeang el mo okautelechakl el uasei ng techa dimlak a blingelel e ng mekeskelang e ng tia kid el tekoi er a udoud a uchul. E ngii a sebeched el kumdasu e ng sebeched el rullid el mo er ngii a food security er kid, me a bebil er aika kid el dorous el udoud el invest me ng mo sebechel el meruul sei kid el tekoi. Sei kid a kuk uldesuek e Ioi. Ke blechoel ngar er a press conference e kambes er a government me kam kora ochotii a uldesuem el uasei kede milkerau el reach er a 100 el kluk er a ta el sandei a lsekum mle ta el kora subis e me a lechub e ng ngar er a osengem el kirel e. A kumes aika el teblo el ngeso el mla mer a Belau, ng di sel ngeso er a WIOA a se kuk ngeso er a Ngebard, ng diak kudengei el uasei ng diak sebeched el mo touch er ngii, ak di soak el mer tia el, sel de mer tia el kuk assistance, economic assistance er a rechad er a Belau. E ng klou a ngar er ngii a kiliuii el kmal kora disturbing el comment el mer ngak el uasei tirke el chad el smuk aika el udoud, a majority er tir a chad er a ngodech el beluu. Me a udoud a mo er a Huiriping el oeak a Western Union. Le rechad me te dirrek el ngar er a lockdown er sei. E a rechad er a Belau a di tirke el mlo diak a urerir a ng milkerang e a 100 tala a obeob e ngera a uldesuem el kirel tia kid el lebingel a udoud er a beluu er a Belau. Ng di el aike el diak sal kmal mo medengelii a ko me a kai el uasei te mle kora e come up with $100. Ng di understanding er ngak a uasei tirke el fully unemployed, tirke el, let's say, te ulureor er a tourist industry me te ka eligible er a 100 tala. E merekong a lsekum ng kuk mla er sei kid e te mle readjust a hours er kau, reduced hours, e ng ngar er ngii a formula el obang el el kuk dobedebii sel mo klungel a udoud el molai er ngii. Ng di sel a kuk teletael er chelecha er tia el government a uasei, tirke el rokui el whether ke chad er a Belau, ke chad er a ngodech el beluu el ulureor er a, el due to COVID related, e ng mlo, a survey a mlo meterob, a operation me a lechub e mle cease to, mle stop. E merekong e ng ke eligible el mo er a sei kid el assistance, regardless el uasei ke chad er a Belau me a rechad er a ngodech el beluu. El chad, ngar er ngii a ngar er a thousand, ak mla obes er tia el, tia el 2600. I see. De combine a rechad er a Belau me a rechad er a ngodech el beluu. 700 er a rechad er a Belau me a 1009. Uaisei. Chad er a ngodech el beluu. El chad tirke kid a mle sel mlo merek el Friday. E sel klou el seked el mla er a medal obis er a Ministry of Finance er a Meyuns a di oumesingd el kmal di rechad er a ngodech el beluu el mlo melai a check el te mla mo apply e mo through er a interview, e merekong e based er a interview, e merekong e tir a uasei, te mo ua ngera klungel el udoud a lebo er a sel 100 dollar, sel reduced hours, no. Ng kmal mle klou. Me sebeched el uasei, el chelecha el taem, ng sebeched el chad a itang, ng sebeched el kora, of course, ng ngar er ngii a mlo er a ua Huriping, el bla leremit me a Huriping. Ng sebeched el uasei ng over a million dollars el mla mo circulate er a economy er a beluu er a Belau le ng lebo er a restaurant, e ng kora dirrek el mla mo start el open a restaurant, ng ngar er ngii a okiak er ngii me a ikang. Ng di chelecha sel tilobed er a one er aika el daily COVID briefing, el president a milekoi a sei, ng diak a, sel debo er a government. A government a, ng diak bo le close a government, me a lechub e ng ngar er ngii a employee er a government, meaning a national me a state government, el mo diak a urerel. Me ng sebeched el uasei a government er chelechang a rokui el employees a selbechakl. Me ng diak a worry, me a sebekreng el uasei omour er a government a klukuk e ng locha sebechem el metemall a urerem, ng diak a guarantee. A bai issue er chelechang a ngar er a private. E tia kid e, tia el ngeso er a udoud a ngar er ngii el mo er chelecha el rak. E chelecha sel kuk next year, a kuk ta er a scale a udoud a bo dosiik el mei el omecheluch er sei el continue aika kid el assistance el mo er a tirka kid el unemployed el ng diak el, ng finite amount a resource er kid. Ng diak el lak a ulebengelel. Ng ngar er ngii a klebechel, me kede kuk di ousbech er ngii, el sei kid sel debo er sei kid e ng kuk mo ta er a klou el uldasu el uasei kede mo mekerang. Le tia el kede medengei el uasei, ng 45 million, le check, kede di nguu tia el 60 million, e. A 45 million a mo er a government. Le 17 million a mo umer sel ua el bo lengelsengesel a budget er chelecha el fiscal year, e a 28 million a sel merael mei el fiscal year. Me a lsekum kede nguu tia el 60 million el mo harau er a 40, minus a 45, e medechel a 15 million el doba el support aika kid el ududir a remo er a private me a locha ngerang. Tia klou el tekoi. El a sel, ngak a mla ui sel llach el bo er a sel 10-56, sel ultobed aika kid el udoud. Me sel regulation el ultebedii a elbuchel me a president. Sel ulterekokl el uasei ng ua teletelel. El a ta er a kirir el mo medengei a sel udoud el molai er ngii el 100 dollar. A lsekum ke lmuut el mo temem a mo full, e ng mo diak molai er ngii. Lsekum ke lmuut el regain a employment. Me sei a uchul a ko sei a uchul me te rirellii el weekly, because a lsekum a next week e ke mo full a temem e ng mo diak. Me ng dirrek, me a uchul a dirrek el ta el kuk kmal kuk a msa er ngak er sei kid a ko sei. Tia mle kirir el rullii el retroactive. Sei ng diak el retroactive? Ng diak. El mo er a ongedei el buil er sel kot el omuchel tia el tekoi el mei er chelechang, sei kuk di chelecha el Monday e ng a mla mo oureor. E ng a, other than that, me ak dirrek el uasei, tirka el chad a already te mla teblals me a mla temall a klengar er tir, ng kuk dirrek el diak sebechek el mesa me ak uasei. Tia ngera me ng dirkak lungil suubii, el a tia kid. A tedei el chad el oureor el obengkel a minister, a ngar er ngii a director er a tax, ngar er ngii a director er a public service system, ngar er ngii a director er a finance, a budget. El kumes er tir el tedei el chad, e tirka a meduch el chad, ngar er ngii a skuul el meduch er a babier. E di tir kumes er tir, tirka a ta el lorut a siobai me a private sector, mo lodengei, me mo lmuut er a minister. Me ak ko sei aika kid a sa, el a sei kid a uchul ak melekoi el uasei. Ng mla mo edei el buil, a lechub e ng ongedei el buil, mo ongeuang, mo ongeim el buil. Sel kot el mo er ngii tia el tekoi, actually ng ongeru el buil. Le edei el buil me a sang, E kede mengiil el mo edei el buil e mkerokl el rullii tia kid. E chelecha kede rullii e stuck er ngii e mla tuobed a order me aika, me ng mo ngar er a order. Aika me sei kid a chimo er a tekoi el domes er ngii e kede mesa er a Haiyan, e mesa er a Bofah. Me aika kid el teletelel a, e diak kudengei el uase tiang er a uchul me ng uaisei. E kmal kired el lmuut me a uchul ak mla, kom kede uase, lmuut el suubii tiang, e kemam me sei aki mo ruul sel 500 el recommend er ngii. We did our own study. Ngak a mle study me a ngar er ngii a chad el tiang 500 er a month. A month. Ak mle study el ulemes er a income er a chad, e ngka el chad el mle suub er ngii a ultebedii el uase, ng tela mo er a belsel a chad, ng tela mo er a tuition, ng tela mo er a kelel, ng tela mo er a dengki, e ultebedii a uchul el meskemam. Okay, hara ua tiang. Sei kid el $500 a month. Kelel tia el $400 dirrek el mlo base er a klungel a sebeched el nguu el ngeso el nguu el rousir tia el mo er a ua le end er a. Le ulekum mlo 20 million, e tia el $400 a mlo klou. Di, oi, a kumes, $500 a mle assume er a klou el ngeso. Oi, ng diak, a kulemes sei kid el uchul e ng di kumes er ngii er chelechang. E tirka a mla rullii tia el mo lmuut er a end er a year. Ngak a kuk di ulemdasu el uase tiang a tuobed el mong er a first 3 months. Me a lebo at least ng up to September, sel bo lemerek a iosang. Kuk omes er ngii a fiscal year, mo soiseb a beches el, a lebo tia medal a sei kid el tekil mengetii, el a mo lmuut er a kot el buil, me ng locha sei kid a lak bo longkekerei er a udoud, ng di ngak a medengei el uasei, ngak a udoud a ngar er ngii a mo medechel, a lsekum tia kid el, tirka a betok tirka el chad a lmuut el mo. Le la tia kid el mo er ngii. A lsekum, let's say, for example, toward the end of the year, le kid tia el ngar er ngii sel Ocean Conference el a di, a kumes e te assume el uasei by that time e mla mo sel open a, e ng mla mo open a sa tourist, me ng mla mo sebechir a tirke el mesuk a $100 a week, e mla lmuut el gain a full time employment, me ng mla mo, me ng mla mo diak lolai sei. Mla mo diak lolai udoud a la. Ka me switch er a osenged el mo er a state government. Le mesuub er a se statement er a president el uasei ng diak a state government. Government employee, national, government employee, that's including state government, el diak bo lemerek. E a block grant er a national government el mo er a Koror State a 800. E a payroll er tir a ngar er a 2 million. Ak mo er sel economic assessment el ultebedii tirke el ngalek er a daingak. E a Koror State a metuk a budget er ngii er a kmeed el 6 el million. Le ng a klou el budget er a government er a Oreor a ultuil er a tourism, me a Rock Island visit, me a leasing agreement, me a everything. Sei kid a belkul a sei. Me sel ledu president el uaseng a rokui el state a diak loureor. E ng mo melechel a udoud el mo udoud er a rechad er a state government, ng diak lenguu er tiang. Ng ngar er ngii a ta er kemiu el kora medengelii sei kid el dedu. Me hal di touch er a block grant el. A block grant a 50,000 for each state, me a the 16 el state e ng 800,000. A uchul me kede dirrek el mo question er tia el 50,000. E le ke mla raise er a important issue. A lsekum ng ngar er ngii a issue er a one er a state el mla mo ometacherbesul me ng mla mo kirel omdasu a employment er a rechederir. E ng mo diak el make sense tia el 50,000. E lsekum te mera el mle serious tia el 50,000 el block grant, el additional block grant el mo er a bek el state a mo address a shortfall. E te ngiluu a Koror State el uasei ng diak, a Koror State a klou a employment er ngii, me ng klou a, me ng diak di el 50,000 er a bek el state. E te kuk mle mechas a bebil me ng a bek el oltak er a kot el klou el population el klou el government, a kirel a mo klou er ngii a. It only makes sense a teketmekl el uaisei. Ng di a mechela tia kid el okim el telael el mo er a bek el state, e. A dirrek el, a kmo se, tirka di ngiluu el msa aika el state, e diak lolterekokl el kmo se tiang ng kirel a ngar, te uasei ng kirel a ngeseu, kirel tia kid el rak. Ng di mle kirel specify el uasei ng mo er a, e te kuk tia el lolekoi er ngii ngka el rubak, tia kid el kirel a food security. Tia kid a kmal ungil techall. Le aika el state a ousbech a uaisei kid el udoud el omuchel a ureor el meruul a state farm, me a lechub e ng ngeseu el mo er tirke el chad el access aike el beluu el omekeroul a ngikel, me a lechub e te mo start er a sers, me a babii, me a malk, me a lechub e te kuk meruul a rua bla, a flour, a lechub e ng bung ngerang el kuk oteruul el ua ika, meruul er a park el ua ngka el rubak er a Ngerdebsiu, me aika. Me ak uasei ng mera el, le ng, el a hal kuuchais er kau. E le ng ngar er ngii a chad er a Ollei el mle olterau er ngak a dart el dait. E ngak a kuk bla mla er ngii el, a kuk mla ngar er ngii a teblo el babii el kuk bla kucharm. Me ak kmal omdasu el uasei chelecha, betok er aika el basio er aike el mesei er a irechar er aika el state a mla mo choit. Me ak kmal, a kmo se tia kid a kmal ungil techall el metemot me aikei, el meruul el medalem. E ngak a melalem e kambes a dait er chelechang me a brak me a mutii me a mo lmuut a vegetable me ak kmal kora study er ngii me a medengei el uasei. Me a klou a ultutelel, ng sebechel el diak el medial, e kau el rubak el ta el rak, e ngak a kmal diak el affect er ngak a rolel a kall. Ka mle last el comment er kau el kirel tia kid el tekoi er a tia el dosaod er ngii er a tekoi er a economy. A udoud. Ng diak, ngak a kmal uldesuek a ngar er a produce a lmuut el bebil a udoud el olab aika kid. Tia kid el kulekoi er ngii el uasei, kede di ngmai e ousbech. Sel kumes e ng locha soal el mo uaisei. E ng di tia el tekoi a lsekum ng melemolem, e diak dodengelii a ulebengelel el uasei ng oingerang e ng mo er ngii a tourism. E a rechad el melekoi er a tourism a kmo uasei, sel a kot el mo last, tirke el ngar er a business er a tourism a kot el mo last el mo fully operational. Le even a rechad er a skoki me ng mla mo diak el sebech a skoki. Me a bebil a skoki a mla mechesimer. Oi, me a rechad el sorir el mo er a trip me ng mla mo diak el sorir el mo. Le aika kid el tekoi er a lockdown me a distancing me a ngerang, ng mla mo nuisance, ng diak el enjoy. Me ng a kumdasu e kede bai kired el mo chelebangel er sei kid el tekoi. Ng di kid a dirk cherodech er a bingel e se ngak a diak el soak el mo er ngii. Ak trust er a rechad el omii. Te kuk oba ngerang er chelechang. Uaisei. Ng diak, me a kumdasu a temed a mla mo diak. E klou a belkul subject me kede di nguu el mo er isei, le ng mo sebeched el kuk omes er a klukuk el mong, le a important er chelechang a uchul me kede kora mle touch er ngii, tia el immediate el usbechel a rechad er a Belau er a sils. Ng di a kumes er a news er a tutau e ng a compact review a mla mo subject matter er a leadership er a Belau. Ngera osengir el kirel tia el review? A kumdasu e ng ak di ochotii a rael el bla detuu er a chelsel sel kumes er ngii. Chelecha el taem el beluulechad el rokir a mla soiseb er a pandemic. E a kumes er sel politics er a kabelment er a Merikel. Te osisebid er a tia kid el economic assistance program er a beluu er a Merikel. Ng di a rechad er a Merikel a ngodech, le tirke el rokui el chad er a Merikel el harau a tax a smuk a sesei el udoud. Tirke el rokui el chad er a Merikel el harau a tax a smuk a sesei el ngeso. Either ng bai tax exempt, ng di ng diak el di lometutk er a rechad el loureor, a rechad el diak loureor, ng diak. Ngar er ngii a kombalii er kau el harau a tax me a kabelment a ngosukau. Ngar er ngii a rechedam el ulureor er a private me a government, whatever. Sei a ua ngera er sei kid el stimulus er a Merikel, me tia el assistance er a beluu er a Belau, me a number. Sel kumes er kid e ng ua de mlad, ak di ngoikid e kambes el mo er a okedei el rak, okedei el rak el mla me mo. Sel dosaod er a compact e ngak a mle kekerei el chad me ak mle teloi er a karubak a ta er a mle part er ngii. Sel kot el mle ngar er bab el cheldecheduch er a beluu er a Belau a identity. Ke ko el mo ier e mo dechor er a delongelir a rechad er a beluulechad el rokui e proud el chad er a Belau. A kumdasu e sei kid a subject el bo detuu er a chelsel, me a Merikel a mla ebedid. Me te uase sel domii a ngikel, e a Merikel a meskemiu a betok el ngikel, e a kabelment er kemiu a meskemiu a kesai el ngikel. Obo er a negotiating table e ng ngera kodim el kirel sei. Ka bak beskau Moses mo. A lsekum kede mo negotiate. Ngak a lmuut el mo melekoi a tekoi el tilung. Ng diak me kululuuch er kau er a Boraidung, kau me a Ruo Wilter me a Kambes. E melekoi e stop er tia el omesaod er a compact. Kede kmal di waste a bdelud, me a temed, me a ngered, e diak a ultutelel el tekoi. Me a ikel tobedang, a kabelment a tobedang e dirk mo mesaod er a compact, melekoi a becherei me a beches el kabelment bo loungerachel er ngii. E lak de ngar er a, kid tia el oliu a ko, a ta mera boes er a COVID, me kid tia el dirk mesaod, aikang e mekerang e se kuk mo mesaod er a tia el tekoi er a compact. Bo melekoi a becherei e kululuuch er kemiu. E me ng kmal chetik el mo next year e kede mo mesaod e bo kulekoi er kemiu el uase, kom mo kululuuch er a metemall. Ak kora dilu er kemiu. Le kmal chetik el mo uchul. Ng di, let's not waste time. We have, kid tia el klengar er kid, kemiu tia el kot el ua rengeleked el timiu a lemei. El bebil er kid, er sebeched, kom mla mo er a sebeched, kom mekerang, e melekoi, e lak kom kuk mla mesaod er a compact el diak el bo el tekoi. You know, ak kmal kulengit er kau. Ng diak el beskau tia. Ng diak el uldesuel a beluu er a Belau tiang. Alii kobes. Kid a mlo kedong er a kabelment er a Merikel el mo er a bo labei. el uasei kede mo mengedecheduch er a klukuk. E sel desiseb er tia kid el pandemic, e ki di a imis el mengebuul, ki di a imis el olengit a ngeso, ki di a ngar er a losing end er tia el yardstick. E tir a oldars er a lifeline. E tir a oldars er a lifeline. Alii, kid a dimlak bo dolengit a ngeso er a Merikel el mo meskid a elolem el dart me aika. Tirka di mle tir el ungil a rengrir el meskid e merekong. Tirka mle uldesued er a, tia el melekoi, tirka mle uldesued er a okedei me a ko a rak er a bla memo. Tirke el omtechei er kid, te mengedecheduch el ua ikau, te mo olengit. Mo orrenges. Kid a mla, kid, kau me ngak a mla ngar er tia el tekoi er a compact, e mla ngar er a kakerous el kautok er a ngii. A sei a uchul me kede kiis el mo kesam uru, e kede mo ko dirrek el kabelment er kid, e mo ko er a bebil er kid. Tia kid a rechad er a Merikel a mle oldurech er kid, ilteklid el mo me kede dilu er tir el uasei, mla mo enough e tir a uasei, diak kirir el lmuut el mo sengkio me kede mekiis el mo kakoad e meleseb a blai me aika. Me kulengit el uasei, tiang a uldesuir a rechad er a Merikel, e re ng uldesuir e ng kuk sakseng er tir, stop er tir. A kureng sel Vice President e kmal rongso. Ngera uldesuem el kirel? Ng diak, ngak a ng diak sal agree el lolekoi a Ngirmang, a diak el ngar. Tia kid a ng diak a choice er kid. Kid tia el bla ledu er kid el uasei, a rechad er a Merikel a sorir a cheldecheduch. Me aki mla mecheliu a cheldecheduch. A leadership er kid a mla kmo el uaisei. Alii, a kumeklatk er kid e Kambes el uasei, a purpose er tia el program er a Kausisechakl a try el oltobed a fact el mo er a rechad er a beluu. Me melekoi er tir el uasei, bo modengei el mo er a kabelment er kemiu me a kerang. Le tia kabelment er tir. E tia mla betok el tekoi me chelechang. Ka kmal meduch er a belatik el mse bo er sel temel e kungedereder er a telemall. Ng di kuk uasei, a purpose er kid a ouchais er a buai el uasei ng ngerang a ngii. E tir a mesuub er ngii me ng mo sebechir el olab a information el factual el tekoi. E try el meruul a leadership er kid el mo er isei. Me omterbengii e kede mla sebechel a urered. Le ng a dak kid ng diak el kired el inform a public. Me a uchul me kede uasei, oi. Ia, me a leadership a ngar er a agenda er ngii. Tia el subject. Ng diak di ngar er a agenda te uasei ng omuchel er a klukuk. Ng omuchel er a klukuk. Me ng bo dodelak er ngii, ng diak se dodelak er a omtechei er kid el mo stop er ngii. A bai kumdasu el uasei, ngerang a soad el kired el lak domuchel er ngii. Kede kldmokl el mo. Kede kldmokl e ng. Ak di meskemiu sei kid el mathematics el bla lebeskid a sel lifeline er a Merikel el bla lebideklii, kid a ouaol a tebecher e tir a ouaol a yellowfin. El a sel, ak mla er a press conference er ngii, me a president a mlo touch er tia kid el tekoi er a compact. Me ng uasei, sei kid el advisory group el bla le create er ngii. El ngar er ngii a Chamber of Commerce, Palau Council of Chiefs, members er a House me a Senate, me a, of course, a team er a president, ngike el ua el chief compact negotiator, a Vice President Oilouch. Te uasei a urerel er chelechang a dirk collect a information, e gather a data, e dirrek el mengedecheduch er a rechad er a beluu, a tirka el president a uasei, el kora mo sebechel el meeting er a rechad er a beluu el uasei ngerang a kora sorir a bo el part er a agenda er a cheldecheduch. Me ak nguu sei kid a omtab el uasei, sei kid el kora soad el uasei, a beluu er a Belau ng ngera mo areas of discussion el ngii a soal, a locha dirkak de bo er sei kid el advisory group kele dirk lomeob aikei kid. Ng di tia el cheldecheduch a kora orrenges el uasei ng omuchel kuk. Oi, oi, soon, oi. Me kulengit er kau. Me sang a uchul me ng kired el kmal mo ungil mesuub a tekoi. Me domes er a history er kid er tia el cheldecheduch. Aike el uchul me ng kmal betok a mondai el duubech. Sei kid el diak sosaod e mo me a rebebil a mekiis el omtok. Diak kudesei kau kumdengelii a taem el leaders er a Belau a tilobed el mo Washington, te ulemuchel er tir el mo. Te ngar er a Washington e a tuobed a debo er sel taem el mo el uasei, tirka diak lomtechei er a Belau. Te liluut el mei me ak uasei me aike el rokui el mondai er kid er a compact tia kid. Oi, di sang sel lsekum kede negotiate el bitang me a bitang. E kid a ngar er ngii a ioter kid, ng kuk diak di, ngka el mei ikang e bo dotubuai, e de uasei ng diak de uasei. Hale kid, me di ta el ngar er a COVID, kid tia el mla mo, oi, me doluluuch, me a lsekum el mo el uasei, sel lorael el mong e dolekoi el mo el kuk di chad er a beluu el uasei, tirka a diak lolab a uldesued. E kede mekera sebeched el mo ungil a uldesued e sel, e a lsekum a ta me a bos a kired me kede ngar er ngii. Me a hal er a overall er kemam, e create kid el kel level. Ngera tekingem el mo er a chief negotiator er a Belau. Bai ngike kid a oungerachel er ngii me directly msbedii er chelechang el uasei, Ngera osengem el omes er tia el compact review? Le te melai a ngeso er a beluu er a Belau. Diak, osengem, mo er a president a uasei, bo mgather a information. It is this opportunity, beskau, me mo tobed a information er kau el mo er tir el uasei, ngera omomdasu er ngii e ungil el mer kid el rokui. Kid a bai soak el mo ker er a, me sei a, me a ker, sei a ul tia kid el program er kid, me aika el program a mo sebeched el medengei aika el tekoi er a kabelment er kid, me aika el, e sebeched el otobed a uldesued el mo er tirka el, oi, me kede mo dmak el rokui, e uasei, me mdoluluuch er tir kid el teua el ngar tiang, me a dul chad er a Belau el uasei, mo orreked tiang, hal, kid tiang dirk mesaod er a, kid a se, me a ngak el di keang, me a rengeleked a stuck er a Guam, a bebil er a beluu, e aika meklou a ultutelel el klengar er a rechad, e kid kede remurt er ker, ngera meklou a ultutelel el kirel tia el beluu. Alii, me mo orrenges. Ka mo ochotii a uasei, ngera el rael, le ng whether kede kmu el hal mo er isei. Whether kede kmu el uaisei, a leadership er a Belau a mla decide el mo meruul er ngii. Me ng di ungil, ng di kede kmu er tir el uasei tia mtacheresu el mo meruul er ngii. Me mstop e bai, a lsekum ng ngar er ngii a temiu el mo meruul a group, me a udoud el spend el meruul er tiang, e bai mo meruul, e uasei kede mekerang er chelechang e remuul tia el beluu el mo er ngii a siobai er ngii, mo er ngii, mo meruul a keled, e uasei tia el chelebuul el ngar er ngii, me a rechedad a mo er ngii a lsekum ng ngar er ngii a temiu a kuchais er kemiu. Ng diak a taem el temel a mekemad, e kau kuk bo moruul er a ta, a ko a bekikl el uasei kid kele just because a leaders a mla mekiis el mo. A uchul me ng betok a history er a beluulechad, leaders a so, nguu a beluu el soiseb er a chereomel. Me ng metemall a beluu. Are you saying te mo oteklid el tmuu er a chereomel? O, ko mes kid. Ngera osengem er ngii el a Ngera sel tekoi el mo er a delegate er a, sel, me sel ta el chereomel el lmuut el mei. Tmuu er a chereomel el mei. E ng mla oteklid el tmuu er a chereomel, le kuk bo er a. Ng diak, ngak a kmal soak a kerim. Le mla melekoi er ngii er a uchelel a rechad el kirel tia el tekoi er a compact. A kuk uldesuek a uasei tia diak el ketengel el cheldecheduch. Ng ngar er ngii a uchelel. E uchelel a ngerechelel a Merikel el kirel aika el beluu er a Micronesia, le chelechang e kede omekedong el uasei ng FAS, Freely Associated States, e sei kid el term. Ng mle ngerechelir el kudmokl a edei el tekoi. Number one, tekoi er a politics. El sebechel el mo meduch el di kid el oupolitics el osiik er a teletelel a omerreder er a beluad. E ng mo er ngii sel ongerung el tekoi er a social services, hospital me a skuul, aike el basic el knowledge el kirel ngar er ngii er a beluu e me survive. E ongedei a tekoi er a economic survival. Me uaisei, aike kid el tekoi a mla er a trusteeship agreement el tekoi er a United Nations. E a Merikel a bla el task er ngii el uasei kom mo ngerachel er a trust territory, aika kid a omoruul. Se er a bo lemerek sel term e Moses, bo de demand a rechad er a Belau el uasei ng somam el mo di kemam. E ak mlo er a UN el dirrek ngak me a rua Bik me a rua Alfonso Oiterong el mle represent er a Belau. E a tekoi el meldul sel taem a rechad er a Belau a sei, kemam a dirkak el mkedmokl aika kid el basic el tekoi. Me kede mekerang, e a kom a mengimed er a deleuill. Me a Merikel a dilu el uasei, aki mo mes a ilecha el tekoi el mesmechokl. Me te rirellii a klou el CIP program el mle represent er ngii a Vice President er a Merikel, Benitez a ngklel, mle tetuchel bak er a Meyuns Skoki. Ng uaisei. Me ng mlo ngiuing er a hospital er a Belau. E sei kid, e merekong e ng merael aika el beluu er a Micronesia el mesebek aika el beached el kbo er a skuul a sei aika el omengedecheduch el mo skuul. Ongesechii a budget er a trust territory a Kennedy, osisiu. Ongesechii el mla er a 12 ng tela el million el mo er a 60 million er a year. Me ng mlo dechor a blil a resensei. Me a skuul concrete a mlo dechor, mlo diak el di el kora siak el tekoi. Me ng mlo uaisei kid, e tobekid el trust territory el mo merek. E a bo lemerek, e ng dirk omichoch a sewer me a dengki me te mad me a betok el tekoi el dirkak bo lemerek. Me kede mechar a compact e te kmo uasei, aika kid el udoud a ki beskemiu, kid er a Belau a ngilai a kmeed el 500 el million, tela er a sel financial package er a tekoi er a compact. El uasei kom olab aika el udoud el mengedmokl er a kabelment er kemiu me ng melemolem el diak el metemall, e osiik a rolel a udoud el increase er a local revenue er kemiu, me sel lorael tia el udoud el mo er eou a local revenue a merael el mei er bab. Me kede melasem. E a rechad er a Merikel a diak lolengeseu er kid. Te di ngilai a udoud el meskid e kmo ng di kemiu. Me ke medengei el ke mle dirrek el ulureor el obengkel sel 2020 master plan. Ng mle chairman. Me kim dirrek el rak. Me kim dirrek el rak. Ng uaisei. Me kede rullii el chemoit a over a ta el million. 4 million. Kemam er a Interior a chiloit a kmeed el ngar er a 1 million el kirel. Me a udoud er a UN, me a udoud er a trust. Me aikei kid el rokui a mlo meruul, e a klaodengei er ngak a mle kirel sel package, sel study, el mo er a Olbiil er a Kelulau er kid. Me te endorse er ngii e merekong e kede mo start el oltaut er ngii. E a klaodengei er ngak a ng di mlo er a shelf, e collect a dust, e dimlak a ngera el derellii. Me kid e tiang. E lak kede lmuut el mo er a cheldecheduch. Me a point er ngak a tia kid. A lsekum kede mo er a cheldecheduch, ko kede uldesuek, alii tia kmal di uldesuek. Uaisei, di uldesuek me a dousbech. O, ng kirek el omko ngak a ngar er ngii, me a lechub e ngak a mo involve er a kmo ng keskelel. E ak mo uchelel el uasei, aika kid a mle kirel el ruoll, e dimlak el meruul. A Johnson a sel bo el president, e aki urim er ngii el uasei tia kirel el mekedmokl el tekoi er a Ikang. Me aki mo er a Hawaii, e ng mo sisibii a statement er sel agreement el uasei ng mo er ngii a economic development program er a Belau a di mereched el kael. El chad er a Merikel me kemam a mo kmak e merekong e meruul er ngii. Sei kid el statement a mlo er a chelsel sei. E chelechang e ng mla mengubet. Tia el kuk administration a ngilbetii, e mtechir er a tekoi el perpetual e kambes me uaisei. Perpetual fund. Ng diak di el sei kid, te dirrek el di mlo diak a tekoi er a economy, e ngii a menga udoud er a compact, CIP program a reprogram er chelechang me a understanding er ngak er a press conference a uasei, aike el udoud el mle ngar er a 40 el tela el million el mle medechel kirel a CIP a mo meruul er a rael, er tia el rael, me a port er a Ngeaur. O, a port er a Ngeaur. Me a Mikel mo er a trust fund. Bebil er ngii a ngilai el mo boost er sel ng diak el sebechel el sustain. Me aikei kid a kuk bla el change a rechad er a Merikel. Me kid me kilengei el sign er a change. Me ng mla mo taut a ikel udoud. E a olengesek a mla sei, ng diak a ngodech el udoud el medechel el mo support er a government. El ngike el kuk mong, beches el chad el mong. Me omko ngar er a cheldecheduch a kmo uasei, aika kid a ikel mle kiriu el meruul e dirkak meruul, e kuk omechelel a chimo er a chapter, sel financial package. E aika lak el meruul e ng slow down er a economic development er a Belau. Sel package a meruul, e torkedii el 9 years, I think, el diak el kengei er ngii. E kmo uasei a Congress er a Merikel a diak a udoud, ng diak a, ng kired el osiik er a offset. Interior a sei aika kid a udoud, te uasei ng diak. Ng kired el otobedii a chimo er a program er a Interior e otungii tia el lak e ng diak kim kengei er ngii. Me te kmo ng diak a udoud, e melemolem el omeskid a betok er a ikel kirir el omeskid. Se ta er a beit er a uldesuek. Me kede di mlo muches me a ngered e enjoy er tia el grant el choitii el mo diak, tia kid el mo diak, e kid a kuk mocha. Me ng diak el sebechel el mo er ngii a economic development er a Belau a lsekum a sewer system a di uaisei, me a rael a telemall, me ng diak el sebechel el tekoi. Sang, e ng kmal, oi. Me sei kid a kuk strategy el kumdasu er ngii el ngoker. Meringel a rengul a strategy me aika el uldasu. Ng di mo diak a ultutelel, a ulak mo se, don't waste your time. Me ngak tia el melekoi. El a comment er kau a kmal well taken. Me e ngak a oumera er a democracy. Me a comment er a Mister Wilter a kmal well taken, me ngak me a Kambes a di mo orrenges a tekingel e di kemam el mo decide. Ng di sel temed el mesaod er ngii a mla mo diak. E kid a ngar er ngii a 16 el bung er kid el dousbech el kuk oltaut el dousbech el aika el rokui el tekoi el mla dubech el mei er a Belau el mei er a chelecha el sils a ultuil er a politics er a Belau. Ngera osengem el kirel a politics er a Belau el chelecha el kuk mo next year? Ka domuchel er a Kambes. Te kuk a politics, sel soam el politics. A campaign a mekeldang. A campaign a mekeldang. Le a government a mla ease up a tekoi er a social distancing me ng a lak cheleuid a kesus a former president Toribiong a mla er a Ngeremlengui, mla er ngii a ongdibel er ngii. I see. Ochel mengetmokl er sei. So, kede mla mo start el omes aika kid el meklou el ongdibel er a candidate me a, e tir a mle kaitebetobed a remurt el mo er a Senate, me a remurt el mo er a delegate, me ak medengei el uaseng Chelecha el, kede locha di ngalek aika el graduation er chelecha el week, me a next week. E merekong e kid a kmal mo omes er sel teletelel a. El lmuut el kung a Palau Media Council er chelechang a ng oumera er sel uldasu el uasei, tirka el candidate a kired el ngititerir el mei. Me ng sebeched el me te mo dechor er a medal a buai. E merekong e kede mo oker a ker er tir el mo sebechir el ousbech er sel techall, me a rechad er a beluu a mo ousbech er sel techall, e mo remenges a uldesuir. Uaisei el kildmeklii a PCC er a chelsel a February. E sei kid a domera er ngii el uasei, alta a rechad er a beluu a diak a temir el mesterir tirkang me a lechub el ngar er ngii a techellir el mo remenges aika el uldesuir. Sei kid er chelechang a dirrek el mo mekedmokl er a sometimes this summer, aki melatk el uasei kele bo er a chelsel a June. E de kedmeklii sei kid me te start er a campaign, e de continue el engage kid me a re candidates, tirka el chad el melatk el mo mengeteklel tia el government er kid for the next 4 years. Sei. Ka beskau a eim el bung e Mister. Diak, ngak a tia kid a politics er ngak. A lsekum ng ngar er ngii a taem me a udoud me a rechad el sebechir el mo dmak e omdasu a tekoi el melib el kirel a beluu er a Belau, e Mister Wilter. Ak uase me dolengit er a Vice President, tirka el chad el ngar er ngii el uase bo mdak e mkedmokl a uldasu el kirel a plan er tia el beluu el me tirka el kohosia el otobed a uldesuir, bo sebechel sel beches el government el mo oltirakl, mo er ngii a master plan me a uldasu, sebechel el mera el mo oltirakl el diak el ua tia el mlo mechiuaiu er a serang. Tia kid a lsekum kid a kired el rullii a kldmokl el plan er tia el beluu. E ak kmal meluluuch er kemiu, ngasech el mo Washington el mo mengedecheduch a rechad er a Merikel e ng diak el sebechir el mekedmokl tilechang. A kot e de kedmeklii. Kid tia el ngar tia el mekngit el rakt el mla tomellii a keizai er kid for the rest of our lives er chelechang. Ng kired el mo dmak el otobed a uldesued el remuul a cheldecheduch er a delongeled el oterekeklii a uase kede mekerang e mengedmokl er tia el blid, tia el beluad, mengedmokl er a rechad er kid. Er a uchei er a bo dongedecheduch er a ngii di el chad. Ke mengedecheduch er a candidate a, ng diak, ng diak, tia el government me a re candidate. Me chelecha el taem e a lekuchais er kau, ka mla er a obengkel a Johnson me ke medengei. A uchul me ng mo diak mengedmokl er sei, ngii mle change a government er a Merikel. Kemiu a mle sign er ngii er a ongetiu el buil, e ongeteruich me a ta el buil, e ng change a Congress er a Merikel, Republicans a take over. Me a uchul, e kid tia el chelebangel er a sengkio er a Merikel, e sengkio er kid. Ng mo change tia el beluu. Me a diak a ultutelel a cheldecheduch er a Washington obong, me a diak a ultutelel, don't waste your time. Me a rechad er a Belau a diak enough a temed el kid el mesaod a mera el tekoi er a klengar er kid, so don't waste your time er sei kid. E a ongerung el ongtik a se ng ta er a politics er ngak, ak mo olengit er a re candidate, er a mo president me a rechad er a Olbiil el uase, me dolengit e tirka el oba a klisiich er chelechang, el uase dengetitii a rengeleked el mei. E ak mla kmu er kau er a bo er a idung el uase, sel term er a Belau el uase Rasebechab, a uchul a ng di mechellii a ngelekel e choitii. Tirka el ngeleked el ngar er a Guam me a ngar er a bebil er a beluu a mla metemall, a mla metemall a klengar er tir, e so er a rechad el obengterir a smecher, me te uase me kom orael el mo er a belumiu me aikang, e mla mo sorir el mei, ngera me kom stop er tir? Ak kmal meluluuch er kemiu. Tir, me ko dolai er tir. A lsekum ng timiu el march el obengkek, e bo dedak e de petition me ngera er kemiu el rubak e doluluuch er a Olbiil el uase, oi, mem, e a lemei, e kid a kldmokl. A retoktang er kid a se kede kldmokl. Ng dirkak a chad el mo smecher, ng dirkak a chad el mad, e uidel dart er a rechad er a Taiwan a mla mei el olab a secher, me a rechad er a Siabal a mla mei el uase e merael, e dirkak. Lak mcompare kid me a ua New York, me a ua California. Kid a kldmokl. Se el take care er a rechad el smecher. Dirkak a smecher. Ke dilu el uase a retoktang er kid a mlak mekedmokl. Ak subedau el uase a ngerel a tekoi el tilobed a ngerel a retoktang el uase ng diak kim kldmokl el kirel olsiseb tirka el Kau ngera el, hala, aika el dongu el bla dengar el mei, mla remuul a room er a hospital, mla remuul, aike el diak lomengedmokl. Sel box e diak el mo er a, hala, aike el diak lomengedmokl. Mo er a clinic. E diak a se, a rim diak a se er a Belau, e le ng diak a mad. No, a rim diak a 22nd, hala, me lak mremremo el ua ngii el mo ngetebesiu el osmerir a se Oreom. Me, ei, tirka el ngeleked e sechelei, tirka el, tirka el mesa el take care er tir. Me a bo lsecher me aika kede kmo a se bo er a blim se, mera, mo, omad er kau me a blim, ng di diak se, ng di tirka el ta er a beluu. Me a lolengit er kemiu. Mo olengit er a Vice President, mo olengit er a President, mo olengit er a Okon, mo olengit er a tirkei a merredelel Belau. Ak mo olengit er tirke el stranded er chelechang, ng di sain er a babier el uasei tirke el chad el omtok er tiang, bo mrebet el mei el sengkio. Ng ngar er ngii a 5 minutes er kau. Oi, ng diak, ngak a politics er ngak a dirk osisiu me a last time. A kurrenges er a sorar a president, e ng uai a bla el outline a ureor er a Belau for the next 3 years. El a year er ngii me a 2 more years el medal. Me ng ngar er ngii sel tekoi el blechoel dousbech er ngii, ke mla er a Olbiil, me kemiu a kom medengelii tia el tekoi el uasei, sel lsekum ng mo kmeed a sengkio, e ngike el ngar er a obis a blechoel mo, kede mo ultuil er a continuing resolution el ngera el merekui er sel temel. Lame duck administration. Oi, ng sei kid el lame duck el term. E msa ngike el beches el president me ng mo kumer a budget. Ng di sel kurrenges a cheldechedechal a president e ng mla commit aika el udoud er a Taiwan me a compact, aike el ngar er ngii er chelechang el kirel sei kid el tekoi. Se ktilir a last time ak lmuut el mereklii el uasei, a cheldechedechal a president a dimlak el address aike el problem el ngii a dilubech er a chelsel a taem el ngar er a office. Namely, aika kid el tekoi, tekoi er a economics, senior citizens, tekoi er a housing, aika kid el tekoi a kumdasu e ng mle kirel kedmekill, mla mo diak a taem. Me ng ngike el mo president er a next a mo chelebangel aika kid el tekoi el ngar er a rechad er chelechang, e omdasu er a kuk beches el plan er ngii. Sei kid a osengek er ngii. I see. Ng kuk di ngak. I see. Ng diak, ak di, sei kid a politics er ngak. A kumes er a cherrengelel a government er chelechang, e ng mla meloched sel klaumerang er kid er a Olbiil el meruul a llach, me a president er a oltaut a llach, me a Olbiil, me a kerrekeriil el meketiit a llach. El a sel lebo er ngii a ika kid el ua tia kid el kmal kederir a tekoi. E ng di me kid a remerreder er a Belau, me a rechad er a Belau. Sel obo er sel leadership meeting, a rokui er a Belau a omtechei er ngii, me a regovernor a omtechei er ngii, me a resenator, me a delegate, e a president a oked er tir. As if a rechad er a Belau el rokui a kirir el di orrenges e diak el dul mo ngerang. I see. Me ng mla mo diak a ua ika kid el meklou el tekoi, ua tia el tekoi er a skoki, e kuk tia el tekoi er a stranded e Ngirmang, subject er kau. Ng kirel Olbiil er a Kelulau el rullii a public hearing, a rechad er a Belau a mo oltak, tirke el ngar er ngii a rengelekir me a redemerir a mo oltak a comment er tir. Sel kurrenges er tir e ng mo kesib a renguk e ng diak lodengei a tekoi el lolekoi, di melekoi. Le ng diak a communication er tir me a buai. E mla tomellii a principle er a democracy. A remeruul a llach me a rultaut a llach a mla mo dmak, e omdasu e meruul oltaut at the same time. E diak lolaudesuir a E diak lolaudesuir a rechad er a beluu. Me ak di olengit er a tia el government el, sel next el government a lsekum kede mo soiseb er ngii, e mluut el honor er a democracy system. Ngak me a Governor Oreor, former Governor Yositaka, me a former Delegate Alan Seid, a rirellii a government er Oreor el klii a klobak er ngii. Me ng, to me, e ng kot el honor el klobak er a beluu er a Belau. Le ng diak losaod a teksiu me a ngera er kemiu. Te di mesaod er a siukang er a beluu er Oreor me ng. Me ng diak bel, me ng diak bel part er tia el mengetmokl a chelebacheb me a clean a ngerang. You know, me ng sel kumes e sei kid a mla tomellii tia kid el cherrengelel a democracy er a beluu er a Belau. Ng diak, a le mle 1 minute e kdelia omechell a tekingel. Tia el government a uchul me ng uaisei el ngar er ngii a argument er kid e kora telemall er a uldesuek, ng kid a rechad er a beluu a at fault. Le tia kid a uchul a kmo uaisei. Chelechang e sel campaign tirka el mo chang, e te uasei, kemam a somam el mekerang, ngii kemam el mo, aki bong, aki mekerang. Me ng diak kudengei el uasei ngera a base er tir, le ngar er ngii tirke el chad el kuk kmal fix el kirel a ta, ng uaisei. Me te mo sengkio er tir el di ua tia el mlo merek el sengkio er a amendment er a constitution er a Elizabeth. El dul kmo ng mlengai el yes, e ngesonges er a 3% el 30.1%. O, me ka mo se. Sei kid el, se one third er a. I see. Less than one third. O, e tia kmo ng se ng 9%. Me ng uaisei. A le kulekoi, a uchul me ak mo kid a rechad er a beluu. E lak dengil tia a chad el luchesii el mo. E diak a derekikl me ng kar er ngii. Me sel ngii, te ng mlai mei, e kid a di mecherei. E ngera me te mo bo do march me dolab a petition el mo. Tia politics, tia politics. Me chelechang e. Ng kired el kmal, a tia el program a ula el meruul er ngii a try el meledasu er a beluu me bo dekerekikl er tir. Me lak deruul el merem el bo el uaisei. Sei kid a. A kumdasu el uasei, sei kid el, sel kot el klou a belkul er kid el rokui. Tia el kabelment el ngar er a chelsel. Ng kirel sebechel a, le ng sel debo er a leadership meeting er tia el merekong, aika el merekong el elolem el buil. E a delegate er kemam a dirkak a ta el krengesii el mo dechor el delii a tekingel. A delegate er a Melekeok me ng, a ledelii a tekingel me ng mo ochokl. Me ng mla meketeit el mo di tirke el mesisiich el chad a orrurt er tia el government. E tirke el omtechei er kid a remekekerei me a rengar er eou a mla mo di obengked el orrenges. E a kumdasu e se diak el llechul a blai. Le llechul a Senate, a diak el sebechem el senator el mengedecheduch, el ongedecheduch a delegate el ng mekull er a llechul a ngii di el government er a beluu er a Belau. Tia ngar er ngii a decorum er ngii el blai. Me sel ngar er ngii a decorum er ngii. Me a president a diak el sebechel el issue er a executive order el chetil a House. Ng diak el sebechel el oureor el uasei, aikang a blibii el ngerachel. Me ak try el melekoi er ngii a uasei, bo mruul el mo blii, e lak di moldak le kom bombard er a beluu er a Belau. To me a politics a. Me a ua do soad me a kirel meruul me a loruul a rechad er a Olbiil, le sel lekot el mo er ngii a 10th Congress. E ak di mesterir a officers er a House el uasei, e lak de mo torudii sel orrenges me ng di mo ruul. E lak dimlak el mterudii orrenges. E a Constitution a bai kirel ngar er ngii orrenges. E lak dimlak el mterudii orrenges. Te kilterir e move. Eso es. Ak ska last el 1 minute er kau, Kambes. Ng diak, me ak dirrek el di continue tia kid el topic el uasei, tirke el a next el president a mo beches. Te ngar er ngii a teua el. Me se ng ua ngera uldesuir tia kid el leadership meeting. Torrenges. Sei, torrenges. E a lsekum ng ngar er ngii a ta er tir el soal me mesaod er ngii, me a lechub. O, ng diak, le kmal uasei, maybe te dirrek el meeting el uasei ng effective way of pushing their initiative forward. I don't know. It's a smart politics. I see. Kabo, 1 minute. Ng diak, ng ngar er sel term, me a soiseb er sel bek e ng mengetakl er tir. Ng diak, a kumdasu ng uaisei, ng diak, ng kirel ngar er ngii a sel tekoi er a Merikel el sel checks and balance. Ng kirel ua el siraber omes er kid a rechad er a Belau a kmal medengei el uasei a klobak a ngar er ngii a bita el bai me a bita el bai. O, el mo dmak el ngar er ngii a taem el bo lekautok, ngar er ngii a taem el bo ldak el olengeseu el nguu a beluu el merael. Ng bleketakl, ng kirel ngar er ngii a. Ng kuk di mo er a governing style er ngii el mo next. Ng diak, a le ngar er ngii a sel el chad er a Merikel, chad er a Interior, el kim katitkak el ua tia kid el tekoi, e ng uasei a ruo mo orrenges. Ng tirke el remurt el mo er a deruchall a kot e te mo mengilt e mo sebechir el meruul a ikel sorir el meruul. I see. Me sel urerel ngike el chad a convince er kau me ke luchesii a ngklel. Me sei a uchul e ng important el a medul tekoi sel lebo er a kingall e te kede omeklatk er tir le lak e ng obitokl me sel lousbech a sengkio er kau e te convince er kau, e sel bo er a deruchall e ng obitokl me ng ngii a kmo ng mo kerang. Ng diak le kau dirk melemolem er ngii. A lsekum ng diak de check el uasei. Ng becherei tirke el sorir el mo president a dirrek el orrenges er kid, ng kmal ngar er ngii a rebebil er tir el sorir el smodeterir me te mer tiang, le tia educate er a buai. Me ng mo sebechir. Ng diak, a kumdasu el uasei aikang a meklou a belkul tekoi el ki mulsaod er chelecha el sils, er chelecha el sils. Sel losengel a kabelment el mer kid. A di uchul me a kumdasu el uasei ng klou a belkul dosaod er tiang. Sel desiseb er a pandemic, e kede orrenges er a remerreder er a Belau el rokui el dimlak a ta er tir el kmo ng mo ngerang, a der den, ng kired el mo meleng a udoud el me olengeseu. E sel debo er tia el history er a Belau, e kede siluch a kmal betok el udoud er a kot a day one. El chelecha el debechel er a end, e aike el mle uasei a future is so bright. A kumdasu ng questionable statement. Me ak di nguu el mo er isei e ngak a lmuut el omeklatk er a rokui el chad er a Belau me a rokui el semeriar er a obis buai. Tia kid a basio er a Kausisechakl. Sebechemiu el mer tiang, e aika el tekoi el ki bla mdung a kmal di tekingam me a lsebechem el kuk me otobedii a uldesuem. E a rechad er a Belau a mo meduch el orrenges, e ungil el omdasu. Sei a Kausisechakl er a ta el sils, e kom kmal mesulang, ak lmuut el mereng a suliu el teru el rubak el sebechiu el volunteer el olengeseu er a Kausisechakl er aika el merekong el edei el rak. E oureng el uasei ulekum diak mekesakl e de lmuut el ngmai aika el merael mei el eim el rak. Sei a ungil el mer kemiu el rechad er a Belau, kom kmal mesulang. Kid a Joel a mla mo bleketakl er ngak.